Karbi Anglong Autonomous Council along midu kerung mate kepangrum aron kelarpon akenangsot dolang. Kheroni Dikreng arong along banghini a-osomar lang kejang pen adim along apran kedam nang. Karbi Anglong Autonomous Council along midu kerung mate kepangrum aron kelarpon akenangsot dolang. Nijang Karbi Anglong lapen Karbi Anglong KAAC kecharipon pameji aphan midu akenangsot thetan. Forest Department mate ingnam raikom saikhi atum detle KAAC aphan midu parong pinangji lapu kali. Ladak taxation NOC pen chenglok economic tender anta kepekpon a-department. Amutpi alam KAAC aphan midu keparong mate kerungpi a-department lo. Sixth Schedule keparlo jongsi komatne bangphu bangphi business mate beha kechoklemji aphan kasiksak do pulotangte inglong aso atum NOC lapen inglong aso kali atum Rule 5 the Karbi Anglong District Trading by Tribal lapen Trading by Non-Tribal Rule 1953 lapen 1976 aron ateng pen KAAC aphan midu tusi aron ateng pen beha kechoklemdunji aphan choklim malo donangji. Labangso midu kitu tekang adihin KAAC havar arlo kepachingthurpon asai kedengpon along pakonponpo mate pedampo. Aron ateng pen choklim damlim pulotangte midu kerungpon penta kaprek kaprek adet atum ason penang an kachingthurpon asai KAAC dengpon longpo. Bonsita pini ning oi meme alam thekpon long. Taxation asai kam tong kapachikom plup thekthedet lone mate saiphu atum tong kethekthedet lone Digital Media Union of Karbi Anglong pen pherangke abitung atum Diphu ahithi kelang kechari dam ahut thekdam long kedotang trading license renewal aphan chiklo jon throk plengdet ta trading license alo kipipon kave lapen thekdam longle ningkan hini ajak chonghongdet ta trading license renewal alo Taxation Department pen kepajirpon ke ave. Bonsita midu kerungpon alamthe kejongpon alamthe kolom pen ketokponvek do. Lapen trading license renewal alo adunlar anung anatthu Karbi Anglong Autonomous Council pu round seal thengtam thekpon long. Komat abangphu tong midu kerung dam lone lapen midu komat aphan tong kepale dam lone thangnat angthek ave. Tendam meme kulat ahemphu atum tong seal stamp cheselam voivoi tong kethengtam lone puta. Non apor ajat le chethan dam sitame Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong kepachingthurponji aphan pura midu keparongpon along thetan kasiksak lapen kechokche dokok asonsi thekpon longlo. Labangso KAAC midu kangbo lapen non kangbo thulang ko-an ajir dingjilang lone lake mo aporsi ethanpo. Bonsita ahokpet KAAC midu chepangbo chenamlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. বিপুল পাল। বিপুল পাল, আপুনি বৰ্তমান ব্যৱসায় ক'ত কৰি আছে? ডিফু, ডিফু market, daily market. এতিয়া আপুনি কি বিজনেছত কৰি আছে? কছমেটিক। কছমেটিক। তে আপোনাৰ দোকানত এই আপুনি ব্যৱসায় কৰাৰ নামত যিহেতু six schedule area হয়, ইয়াত আপোনাৰ ট্ৰেডিং লাইচেন্স মানে সংগ্ৰহ কৰিবলগীয়া হয় বা ল'বলগীয়া হয়, আপুনি এইটো লোৱা হৈছেনে? ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো লোৱা হৈছে, কিন্তু ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ যোনটো কিবা হয়, আমিতো জমা দিছোঁ, হয়, হয়। পইচা জমা দিছোঁ, কিন্তু ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো যোৱা বছৰো পোৱা নাই। যোৱা বছৰ পোৱা নাই। যোৱা বছৰটো পোৱা নাই। পোৱা হ'লনে? এই বছৰটো পোৱা হোৱা নাই, এই বছৰ টাইম আছে। হয়, হয়। আগষ্টৰ আগত দিব বুলি কৈছে। হয়, হয়। আপুনি ৰিনিউৱেল কাৰণে, মানে ফৰ্মটো ফিল আপ কৰিছে? ফিল আপ কৰি টকা জমা দি দিছোঁ। কেতিয়া জমা কৰিছিলে আপুনি? এইটোতো জমা দিয়াটো মাৰ্চ, জানুৱাৰী। জানুৱাৰী মাহত? জানুৱাৰী মাহত। মানে এতিয়া কোনটো মাহ চলি আছে? এতিয়া জুন মাহ চলি আছে। জুন মাহ চলি আছে। এই জানুৱাৰী আৰু জুনৰ মাজত আপুনি এবাৰমান অফিচত গৈছেনে যে আপুনি মানে সুধিব গৈছেনে আপোনাৰ কিয় এতিয়ালৈকে ইমান পলম হৈ আছে বুলি? নাই, সুধিব গৈছিলোঁ, পিছত কৈছে এইটোতো যেতিয়া হ'ব আপোনাক মই ফোন কৰি জনাম। তো একবাৰ গৈছিলোঁ ফোন কৰাৰ, এনেই গৈছিলোঁ আমি। যোৱাৰ পিছত সুধিছোঁ, পিছত কৈছে এইটোতো হোৱা নাই এতিয়াও, হ'লে আপোনাক ফোন কৰি মাতিম। আপোনাক মাতিব। তে আপুনি পলম হোৱাৰ এনেকে লাইচেন্সটো মানে ইছ্যু হওঁতে পলম হোৱাৰ বাবে আপুনি কিবা এটা ক'ব বিচাৰিছে নেকি? মানে এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, এইটো লাইচেন্সটো যোৱা বছৰটো পোৱা নাই। এতিয়া চেকিং আহিলে এই যোৱা বছৰটো মানে দেখাব নোৱাৰিলে পিছত কিবা হ'ব পাৰে। তো সেইটো মই কৈছোঁ অফিচাৰক। পিছত কৈছে নাই হ'ব, এইটোতো এইটো যেতিয়া ৰিনিউ হৈ যাব, যোৱা বছৰটো পোৱা নোপোৱা সেইটো একো কথা নাই। এইটোতো এতিয়া আপুনি 1-2 মাহৰ ভিতৰত হ'লেও মই আপোনাক দি দিম, এনেকুৱা বুলি কৈছে আৰু। এতিয়া হ'লে এতিয়া 6 মাহ হ'ল আৰু। 6 মাহটো হৈ গ'ল। আপোনাৰ নাম ক'বনে? মোৰ নাম ৰাজু ভৌমিক। ৰাজু? ৰাজু ভৌমিক, সুজিত ভৌমিক হয় ভাল নাম। সুজিত ভৌমিক ন? আপুনি বৰ্তমান ক'ত ব্যৱসায় কৰি আছে? বৰ্তমান এইটো ওচৰতে দোকান, কাপোৰৰ দোকান আছে, TOP তলতে। মানে ক'ত আপুনি ডিফু মাৰ্কেটত ডিফুত, ব্যৱসায় কৰি আছে? ডিফুত। তে আপুনি ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত যেতিয়া আপুনি ব্যৱসায় কৰে, ট্ৰেডিং লাইচেন্স মানে ল'বলগীয়া হয়, আপুনি trading licence apply কৰা হৈছে নে? অ, এপ্লাই কৰিছোঁ। এপ্লাই কৰিছে? অ, এপ্লাই এইটো জানুৱাৰী মাহত এপ্লাই কৰিছোঁ। জানুৱাৰী মাহত। এতিয়া বৰ্তমান কোনটো মাহ চলি আছে? বৰ্তমান জুন মাহৰ 27 হয় আজি। জুন মাহৰ আজি তাৰিখত 27। 27। আজি তাৰিখ হ'লেও আপোনাক মানে ট্ৰেডিং লাইচেন্স নাই দিয়া? দিয়া নাই। দিয়া নাই। আপুনি যোগাযোগ কৰিছেনে ডিপাৰ্টমেণ্টলৈ? যোগাযোগ কৰিছিলোঁ, কৈছিলে দিব কেইদিন পিছত, মানে আৰু কেইদিন পিছত দিব কৈছিলে, কিন্তু এতিয়ালৈকে দিয়া নাই। তেতিয়া ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো যেতিয়া দোকানত আপুনি য'ত ব্যৱসায় কৰে, তাত ডিছপ্লে কৰিবলগীয়া হয়। তে সেইটো বিনিময়ত আপোনাৰ যেতিয়া আপুনি ট্ৰেডিং লাইচেন্স নাই পোৱা, মানে আপুনি ডিছপ্লে কৰিব নোৱাৰিলে। নোৱাৰিলোঁ। তে সোনকালে যদি আপোনাক ডিছপ্লে, মানে যদি আপোনাক সোনকালে হেণ্ড অভাৰ কৰিব, ইছ্যু কৰি দিয়ে, আপোনাৰ খুব সুবিধা হ'লে হয়, নহয় জানো? হয়, হয়, এনেকে। তে আপুনি ডিপাৰ্টমেণ্টক কিবা এটা ক'ব বিচাৰিছে নেকি? কম মানে কি ক'ম, ধৰক, যিমান সোনকালে হয়, ইমান আমাৰ কাৰণে ভাল, চবৰ কাৰণে ভাল। কেলে বস্তুটোৰ ওপৰত যদি হেং কৰিম, এনেকাই মানে যিমান সোনকালে পাম, মানে এইটোৱেই মানে কৈ আছোঁ, সোনকালে ভাল মানে আমাৰ কাৰণে। বিকাশ সাহা। বিকাশ সাহা, আপুনি বৰ্তমান কি ব্যৱসায় কৰে? হা? কি ব্যৱসায় কৰে? জোতা ব্যবসা। জোতা বিজনেছ কৰে। জোতা। তে আপুনি জোতা বিজনেছ কৰাৰ বিনিময়ত ছিক্স শ্বিডিউল যিহেতু আপুনি ইয়াত বিজনেছ কৰি আছে, trading licence apply কৰিবলগীয়া হয়। আপুনি এপ্লাই কৰিছেনে? অ, কৰিছোঁ। কেতিয়া কৰিছে? ডিচেম্বৰৰ লাষ্টত। ডিচেম্বৰ লাষ্টত। এতিয়া আজি কোনটো তাৰিখ হৈ আছে? আজিতো 26 মান হৈ আছে। 26 মানত। আপুনি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত যোগাযোগ কৰিছেনে? অ, আমাক মাতিছিলে, আমি গৈছিলোঁ একবাৰ। কি বুলি ক'লে ডিপাৰ্টমেণ্টে? কৈছে, "আমাৰ এইটো কিবা ফাইন লাগিছে, ফাইনটো দি দিয়ক।" মোক কৈছে, মোকে মাতিব, যেতিয়া ফোন কৰি মাতিব। এই বাছ। এতিয়া দেৰি হোৱাৰ কাৰণে আপুনি কিবা এটা ক'ব বিচাৰিছে নেকি ডিপাৰ্টমেণ্টক? হয়তো আৰু যোৱাই নাই আৰু মোক ফোন কৰিব কৈছে কাৰণে মই যোৱা নাই আৰু। যে আমাৰ মধ্যম দিন, আপুনি ডিপাৰ্টমেণ্টক কিবা এটা ক'ব বিচাৰিছে নেকি? মই আৰু আপত্তি জনাব বিচাৰিছে নেকি? মই একো নকওঁ, কাৰণ মোৰ কাৰণে কৈছে এইটো মাতিব, মই এইটো অপেক্ষা বহি আছোঁ এতিয়া। আপুনি এতিয়ালৈ অপেক্ষা কৰি আছে? অপেক্ষা কৰি আছোঁ। Kheroni Dikreng arong along banghini a-osomar lang kejang pen adim along apran kedam nang. Kedamtang Vosik niphai 28 arni Kheroni thana angkang arlo kedo Dikreng arong along osomar banghini fishery along lang kachinglu dam pen banghini atum adim along amat apran kedam nang. Birta karjudun long atengke school pen vangdet pen kaphang ok ong ajoksi amena a-fishery along lang kachinglu dam pusi birta longdun. Lapen KAT News along West Karbi Anglong Boria in charge Biren Enghi lapen Rita Beypi asopo akleng karlitang Birni Enghi arta ningkan 12 lapen Bisnoy Ronghang lapen Tina Teronpi asopo Williamson Ronghang arta ningkan 10 alanglitum apran dam nanglo. Lapen halabangso ahut kethekdun long atum pen nangkapachinidun atengke lapuson henlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Deke exact apor ke chinine, muthe ne idea dorum 3:30 malom lo. Lapen itum kejang ke ne adha ghonta police ni lapan apor dopo. Lapen itum guardian atum chinilo lapen itum dunlo. Lang parbip dun pen itum longphitlo, longphit pen itum dak Kheroni dak hospital along vanphitlo. Vanphitlo. Oso amen. Auto la ingjot abang ke Birni Enghi pu. Asarbura amen ke Biren Singh Enghi. Ale asarpi amen abang ke pan ning ave. Lapen ingjot abang ke William pu. Lapen neli auto pulo. Apo amen ke Bismol Ronghang. Lapen apei amen abang ke Tina Teronpi. Arta 7, inut ke 7 bosor, inut 6 lason lo. Class ang pan ni, ni lang pan. La pini. Ha? Arong ke Dikreng. La pini exam avedet ko jan mana? Exam ave mane school dun-et pen hem, school dun-et si hem chevanglo atum nani kejui kedam, banghini kejui kedam. Kachini mane, neli punu abang rong chiri dunlo jatlo, rong rithai pen longle, lapen pu ahem athengno pu ahem aphi the, pukhuri do mati, lapu na damlo dak, pukhuri athengno dak adung sandal bi, banghini a-sandal dak si pu kora si bikok. Mala si nelitum, dak si pukhuri si jangchoklo pu chini si nelitum lang pabit pen longlo. Non ke dak Kheroni Model Hospital lo. Oh, dak si van. Van kelong, longphi nelitum vanphitlo dak. Non ban. Dak pilo ko la. Van bang non si pu chingkibom lang la, guardian atum chingkibom lang. Mane avelo. Avelo. Mane ta avelo. Non bai Diphu. Diphu pon, postmortem pon nangji pusi pulo. Pon si non.